Hab ich se? Oh. Keine gruselige Kinner. Ih, do is nix Schönes, hier gibt's nix Schönes. Nie darf ich auch mal was Schönes haben. Stay away. Ne. Die Warnung, die geht an mir vorbei. Am liebschte würd ich ja jetzt einfach abhaue, aber ja, Zimmer für Hausarrest, das klingt schon so einladend. Ah, ich wett, ich geh zu nem Ball und da kommt was. Und wie die Tür schon aussieht. Ey, als wär do en Schwergefangener, en Schwerverbrecher drin. Und ich hab aber doch net den Anblick von der Alte in ihrer Großmutter Baumwollschlüpper mit de Wefzenescht-Mumu agetan, um hier jetzt net reinzukumme. Scheiß drauf, mir gehen durch. Ih. Das Kinderzimmer Deluxe, so hat's bei mir auch ausgesehe, als ich e Kind war. Hab e sehr glückliche Kindheit gehabt. Scheiße, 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 scheiße. Das Puppehaus geht uff. Da is Nachricht drin. Leeres Papier. Hier is was eigezeichnet. Keine Ahnung was. Ich weiß net, was das sei soll. Okay. Im Bett is aa nix Wichtiges. E Bein sollt ma eigentlich finne, ne? Wege em Bein sin ma eigentlich hierher kumme. Jetzt hämmer nur den ominöse Zettel. Leeres Papier. Ach, hier. Ah, okay. Hier soll irgendwas sein, ne? Ja, genau. Okay, hab ich das doch richtig deute könne. Ih. Da kriegen ma wohl unser mystisches Bein. Pfui Deiwel. Wer will dann sowas? Ey, wer dekoriert dann so Zimmer? Dann e Voodoo-Puppe wieder überall, die ma aus der Demo noch kennen. Und nur dieser sympathische Alien-Cop. Kotz. D-Serie Arm, okay. Zur Not nemme ma en Arm. Klebt noch was dra. D008 und die Camille Baker, das Foto war E001. Guess this is it. Igitt. D-Serie Arm. Ja, die Camille Baker is wohl E-Serie. Oh Gott. Oh nee. Oh nee. Das war das, was ma im Keller gsehe hen bei de Mia. Was auf einer Holztafel war. Und das is jetzt überall. Oh Gott. Oh Gott. Hau ab! Du freundlicher Molded. Freundlicher Molder. Oh. Scheiße, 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 scheiße. Ich wollt nix lieber als hier raus. Oh Gott. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Flammewerfer. Ich brauch mein Brenner. Wo is mein Flammewerfer? Ich hoff, ihr erinnert euch noch aus Alien Isolation, hab ich das ach immer gesagt, wo ma die Waffe nimmi gehabt hen, hab ich dann ach gesagt, nachdem ma die Waffe zurückkriegt hen, wo is mein Flammewerfer? Ja, natürlich. Okay, dich juckt es net. Dich juckt's net, dass dei Käppel brennt. Hey, hey, mal langsam. Mal ganz langsam, Kerl. So fange mer erscht gar net a. Und ich seh überhaupt nix. Okay, na gut, unsern Brenner nützt nix gege die Molded. Dann müsse mer do annerscht vorgehe. Wie war das so? L2. Ich will erscht mal die verbesserte Munition hier verballern. Okay, ich will hier dringendst raus. Hier schnauft was wie en D-Zug. Mache mer erscht mol zu. Ich will kee hässliche Überraschunge. Irgendwo is einer. Ah, du Scheißvieh. Okay. Käppel geplatzt. Der zuckt zwar noch, aber das sin nur Todeszuckunge. Okay. Helleres Gebiet, das is besser. Jetzt gehn mer wieder zu der Zoe zurück. Bäh, Pistol war ewe aa noch kurz vergrützt. Mann, war das gruselig do in dem Gebiet. Ich find sowas eh immer unglaublich gruselig mit so kleine Mädler. Muss dazu aa sage, mein absoluter Horror is immer noch das Mädel aus Der Exorzist. Na, Zoe. Did you find it? Yeah, I got it. Are we really gonna be able to make serum with this thing? It'll be fine. After we make it, we can get out of here. Together. I'll be waiting for you in the trailer. All right. Okay. Jetzt sehn mer die Zoe hoffentlich emol in Natura. Wär ganz cool. Ich würd se jetzt mol echt gern sehe, nachdem mer se die ganze Zeit nur gehört hän. Ich hoff, uns passiert jetzt nix in der Zwischenzeit. Das kleine Mädel scheint hier noch rumzurenne. D-Serie-Arm. Ein mit D002 beschriftetes Objekt, schwer vorstellbar, wie es verwendet werden kann. Okay. Ja, aber es scheint do diverse Serie zu gewwe. Un mich losst es net in Ruh, dass die Camille Baker die E-Serie is. E001. Das lässt mer immer noch kä Ruh, dass die Oma ach irgendwie kontaminiert is wahrscheinlich. Also ach die Alt is anscheinend mit derselbe Grütze infiziert. Vielleicht is die jo der Endgegner. Oh Gott, die Vorstellung. Die Rollstuhl-Oma als Endboss. Trophäe erhalten. Das Jenseits gibt die Wahrheit wahrscheinlich. Wow, meet Zoe. Jetzt gehn mer mol zu ihr rei. Un ich hoff, sie is wirklich do. Zoe, bist du hier? Ah. Okay. Na, Zoe. Now, where the hell are you? You know, never mind. We only need the head, and you've got it. This is gonna help Mia and me, right? Hey, buddy. I thought you should know. I decided that Zoe needed a timeout. She and Mia are here with me. And they're keeping each other company. Just let them both go. What do you need them for? Nuh-uh, that's family business, Ethan, and not your concern, understand? Now, if you want the head, feel free to come by any time and I'll give it to you. But only if you participate in a little activity I put together. Just for you. What activity? Oh, I know you're excited, but don't worry. It's not going anywhere. First step I need you to take, partner, is for you to take a peek inside the fridge in the trailer there. Fuck you. Oh, come on now. Don't be like that. You want to have some fun, don't you? Now, look in the fridge. Okay. Nachdem die Mama un de Papa kaputt sin, kummt jetzt de Lucky. Jetzt hämmer's wohl mit dem Lucas Baker zu tun. Ach du Scheiße. Aber bevor ich do reiguck, würd ich erscht mal ganz gern mein Inventar so weit ordne. Do hämmer noch jede Menge Quark. Nee. An sich hämmer nix Nützliches mehr. Okay. Ah, okay, scheiß drauf. Was hat er hei versteckt? Ih. Wessen? Ih. Das Schwein wartet im Zerlegungsraum auf dich, Miststück. Okay, de Kopf von irgendeiner arme Sau, die halbwegs zu so Moulder mutiert is. Ach. Okay, in de Zerlegungsraum muss ich wieder zum Jack seinem Leichnam. Na gut. Spiel mer das Spiel mol mit. Aber erscht mol speichern. Mach ich jetzt e neie Speicherdatei. Un dann gucke mer mol, was im Zerlegungsraum uff uns wartet. Oh Mann. Das Schwein wartet im Zerlegungsraum auf dich. Okay. Do is noch Kraut. Das pfeif ich mer jetzt mol gleich rei. Un dann gehn mer mol wieder rei. Boah, okay. Oh Mann. Das Schwein wartet im Zerlegungsraum auf dich. Okay, dann speicher mer hier ach noch mol. Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann, was e Spiel. Otter Leits, was e Spiel. Ich bin fix un fertig. Oh Mann. Oh Mann. Jetzt kommt de Psychopathe-Sohn an die Reihe. Mir gehn die Bakers wohl Stück für Stück durch. Mit em Vater Jack aagfange un genau dohi, wo er gstorwe is. Dann die geisteskrank Mutter. Un jetzt totale Baller-Baller-Sohn. Okay, ich rechne wieder mit Moulder. Mit em Moulder, beziehungsweise mit Molded. Ich rechne wieder mit Schimmler, die uff mich zukommen. Ja. Das is aber nach wie vor de Workshop. Do kann ich immer noch net rei. Schade. Es speichert wieder. Ich rechne mit Schimmler. Ah, domit hab ich net gerechnet. Hi, Oma. Die Schimmler machen dir aber nix, ne? Oh Gott, ich will hier net an dere vorbei. Ich hab Angscht, die greift mich. Okay, sie greift mich net. Gott, wer fährt dann die Oma in den Raum runner? Ey, geht's noch? Oh, das is doch kein Ort für so e alti Fraa. Wenn das irgendwelche Späße vom Lucas sei sollen, find ich das net grad sehr lustig, dass ma sei eigeni Großmutter do hie schiebt. Okay. Oh. Was is das? Oh Gott, was is das? Oh Gott, wechsel schnell. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Is das e neue Art von Schimmler? Ja, das is e neue Art von Schimmler. Zwar immer noch so von der Struktur, aber hat en Schrumpfkopf und is weitaus kleiner und agiler. Okay. Wow. Okay, der Raum is mittlerweile ach zugschimmelt. Mit em Jack sei Bää sin aber weg. Ich nemm mol an, mit em Jack seim Tod is hier, nachdem wie der ausgeblutet is, jede Menge Scheiß freigesetzt worre. Ach, der Deputy. Totenstarre muss eingesetzt haben. Seine Gelenke sind schon steif. Oh, Scheiße. Ah, das war der... Oh, das war der Deputy. The Pig, ja klar. Er hat ja gesagt, goddamn pigs, wo's gheeße hat, der Polizist hat wieder angerufe. Das war der Kopf von unserm Polizist hier, von unserm Deputy. Ein abscheulich süßlicher Gestank. Er fängt schon zu verwesen an. Zeig, dass du ein echter Mann bist. Steck deine Hand in den Rachen dieses Schweins. Oh, nee, muss das sei? Alter, wie eklig. Ey, du Jigsaw-Wannabe. Ich möchte ein Spiel spielen. Sorry, buddy. Schlangenschlüssel. Danke, Officer Friendly. Will help you find the two key cards you're gonna need to join the party we're having over here. You gotta earn your way, Ethan. Okay. I. Oh oh. Das is wieder en großer. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott, wo is es dann? Okay. Na toll. Verbesserte Pistolenmunition. Okay. Ja, das is er do links im Bild, der Lukas. Ziel der Angriffe. Ach, Scheiße. Ah, okay, mir sin wieder an dere Stell. Pretty little thing will help you find the two key cards you're gonna need to join the party we're having over here. You gotta earn your way, Ethan. Okay, den erschte hab ich. Oh Mann! Die lossen em awwer ach kee Ruh, die Viecher, ne? Oh Mann! Jetzt heil dich. Kann dich net heile, okay. Oh Gott. Okay, der is tot. Ich hab nix mehr. Oh Gott. Bitte verreck doch einfach. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Scheiße, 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 scheiße. Is das ein übler Fuck. Okay. Also die Pistole-Munition kann ich de Hase gewwe. Die Flinte-Munition is ach ufgebraucht. Ich hab nur noch mein Brenner. Oh Mann. Awwer zum Glück hot's do gspeichert an dere Stell. Un ich hab jetzt de Schlangeschlüssel. Das is ach geil. Ich hoff, ich kumm jetzt hier noch irgendwie heil raus. Dass ich nochmal speichern kann. Ach, is das eklig. Blah. Okay. Dann verwende mer de Schlangeschlüssel. Okay, ich mag jetzt einfach nur noch aus'm Keller raus. Un hoff, dass keine Moulder mehr, keine Schimmler mehr kummen. Ich behalt's jetzt einfach mal bei, die Schimmler zu nenne. Okay. So, druff gschisse. Renn. Druff gschisse. Renn, renn. Irgendwas verfolgt mich, glaub ich. Is mir jetzt awwer scheißegal. Ich will hier nur raus. Oh Gott. Meine Fresse. Okay. An der Stell speicher ich, ihr liebe Leit. Un ihr kriegt gleich nochmal en Ausblick, was morje dann passiert, wenn mer uns uff em Lukas sei irre Spiel eilossen. Also machen's gut, bis morje, eiern Yankee. Nett is es worre. Kinnerzimmer. Sieht doch schon schäner aus hier. You, my friend. You are one lucky son of a bitch. Oh, come on now. Don't be like that. It's gonna be fun. Hotel and a roadie that